Serial number 241. Serial number 297. Size 24. KKL number 524. Mi kachungkha rāzang mamanda leiakha atam tāhaokida program hi haophok khavai sāhaosa. Rimeikapta ina kathara tui akha pāshokke. Kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra, athumna yonglala makhanangmara, athumna zatlala mavānlākmara. Ningshi kachangkhatte kazingramli khaleiya Varivarali, zingyat mathālāk kahai zimiksho kathar ithum saikorali samphang ngasakluishithaire. Varivarawui lukhamashan kala sokhamiwui lungli Fourth Triennial Gathering kazip hiwui program ithum ringphālāk eina singkā mamanda leiye. Arui ngathola Khristali khorum khavai hall hili rākazip kahai nathum saikorali latluishitta ringkaphāwui salam Khristawui mingli midalei. Rāzang kahai ithum saikorawui vang khalumma kala sokhami samkaphanga kazip akha ngasāserranu kachi hi wish sāngaiye. Varivarana ithum saikorali lumashanmiranu kala somiranu, kala awui mai ithum saikorawui tungli hormichingranu. Arui ngathorwui khokharum ranyei ina kashi eina chitheimige. Arui ngathor Wothingchon Phinao functionary ina thānmira, kala choir seat khuimida khalei hi ETNBA wui choir ne. Arui ngathor ithumli paokaphā hi ithumwui khayāshi kapaiya Tangkhul Baptist Church Imphal wui yaokahoma Reverend Khayaipam Khamrang ana khuirāmira, kala ana matuiki kachi tuipongna Renew Our Days as of Old kachiwui maramli ana kasat sangmira. Haokaphok laa sāda ithum saikorana KKL number 110 hi sāngarumra, kala chi sākup kahaiwui thili haokaphokwui seihā hi Grihang Baptist Church wui yaokahomana sāmira. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga KKL number 110 hi sāngarumsa, choir na thānmiranu. Kharinga Varivara chili seihā sāsa. Zimiksho kathar Varivarana khuirākhami hi eina ngasoda, ithumli ngatangkhamei Proho Jishu Khristawui mingli masotmida leiya. Fourth ETMBA wui Triennial Gathering nana atam chālāk kahai hili ithum saikorawui vang khuirāmida, manglāli rāzangda khalei church member ithum saikorana Proho nawui kharinga shim hili rākazipda, arui ngathorva Varivara nawui tui nganākhavai ithum wuklung sāmathāmida, Varivarawui manglā china ithumwui ning tharngasakmida, nawui tui nganākakhuiwui ringkaphā sokhami samphangngasakmilu. Kharinga Kasā Akhava Varivara, nawui khamathā atam nana khamina. Ithumli khamasai hili ithumwui ning wuklung mashimānngasakmihaialu. Kha Varivarawui tui china chipuimida, ithum ichichāwui shimli, ramli, church li hanungda, athā hi yaosangda kharngasakmilu kaji hila seihā sāya. Varivara nawui chānpao khamathā khuirāmikhavai, nawui rao ojā kathā hili, ithum Tangkhul ngalei hili khuirāmida leikhangasakwui vang kachungkha ningshiya. Varivara ana matuiki kaji, nana ali shaksāmi kahai Varivarawui tui ngarārik eina matuida, sokhami ithum saikorawui vang khangasāngasakmilāklu kaji hila seihā sāya. Proho ithum program arui ngathor hiwui lungli sharuk khuikida khalei saikora hili nana zangmida, ngacham tham eina kupsangkhavai kala sharuk khuishapkhavai nawui sokhami haklāk eina tāshungmilu. Ithum kachivawui ningpam sāmathāmilu, kala ning wuklung saikora hi Proho nali khamina. Prohowui ming tekhamatei ngasāchingranu. Jishu Khristawui mingli khorumda seihā kasāna. Amen. Seihā sāmikahai ojāli ningshilāk haira. Arui ithumna ningkashi pāngranwui atam khuikākhavai sāra. Ningkashi pāngran hi khareli Reverend C.T. Thario, Finance Secretary na khuimira, kala chiwui thili local church na khuimira, kala chi kupkahaiwui thili seihā kasā atam kashikha khuikāra, hi Reverend Star, K.W. Star na khuikāmiranu, program bing hi mathang maronda singkāmiranu. Moderator na atam khami vang ningshihaira, atam hunkha khuiluishit haoga. Ithumna khayāshi ngayilāk kahaiya Ojā Victor Keishing, program hili ayāla kala arui ngathorla rāngarumkhamiwui vang ringkaphā kala ningkashi pāngran teomeida ETNBA shongwui eina mingaida leiya. Ojāna hishong rāda ES wui pāng eina rākhuimilu. Ara ETNBA Church li yaohomda khaleiya ithum khayāshi ngayilāk kahaiya pastor bing, ichāna pamda khalei seat wui eina nganingkāmilu. Leikashi azak sāda ithum pāngran teomeida mingaida leiya. Pastor bing, akashida nganingkāmiserlu cho. Kala Reverend Star, kala Yurringam Kamodang, anili ngayurāda khaleiya driver khani chila hivak rāmilu cho akashida. Ojā Star eina Yurringam Kamodang, anili ngayurāda khalei driver khani chila hivak rāmilu. chila. Varam. Ningshilāk haira. Atam maleilala hunakha ithum yarui khangarumsa. Ningkashi pānran hi, ningkashi tui mahāngsa chila masāpaimada atam hi thāda hunakha yarui leishi khuihaoke. Aja ithumna program singkāda khalei, mapung phālāk eina singkāda khalei hi, ithumwui Kamjong apam hili wuklung kahak, yarshol ashiyo kachungkha leisāda ithumna program hi mapung phālāk eina singkāda khaleina. Ishi committee na ngarān ngayi kasā hili, yangpangshap eina sinā lupā lan eina, awor eina ngachonmi kahai kachungkha lei, athum saikoralila Varivarāwui sokhami ngasāranu. Shimkhur, society, churches kachungkhana ngachonkhami manga eina, aja ithumwui khamatiya triennial gathering hi hithāda mapung phālāk eina kharung samkaphangna kaji hi khamor eina ningkashi athum saikoralila committee shongwui mathun sāda mingaida lei. Arui ngathor machithat kapai pāngran mikhavai atam hunakha khuihaoke. Chieina host church wui leikashi yaokahomana shoklaga pāngran hi mimisi chi ningshira. Hieina iwui leikashi yaokahomana shong hunakha shokmiranu. Khare sāda, triennial gathering hiwui organizing committee wui chairman C Ningreiso Chithungli pāngran mingaiya, ana leida leiakha shokmiranu. Kakhaneli CH Loyal Secretary anala maronda kashokmisi chi ningshira. Kakathumali, Ilo Ishina, Geological Survey of India. Amara thukha. Next li, Rinchui Keishing, IB department wui eina. Okay, chila marākha. Next li, Philip Keishing, Principal, Kamjong Higher Secondary School. Ojā Makali li chang. Okay, marākha ishi committee na ngarānmihaoke. Next li, Sanjoy Jajo, Ramphoi Village Social Worker. Hila marāthura. Next li, Chuimila Keishing, wife of Shri Leishiyo Keishing, 43 Phungyar AC. Ala marāthura. Ithumna pāngran sāmihaoke. Amula TS. Amula TS. Okay, hila marāthura. Hashomi Keishing, Deputy Commandant Officer, BSF. Shimkhur zangsākha. Okay, avā rāda lei. Next li, Pemmi Pem Keishing of Bungpa Khunao. Shimkhur zangsāla, ama sham zangkha. Next li, Somatai Phungshok, Kongkan Village. Okay, hila mazang marākha ithumna committee na ngarānmihaoke. Khanaowali, hipa hi mamimara, kha aming pāshokmike. Ithum local hiwuili wuklung kahak, ning kahak mi kachungkha leisāhaoda, ithumwui program hi success sāna. Chieina local hiwui mibing hi aming hunakha pāshokmike, hiva pāngran ithumna program church lila ithumna atam kachāli khuinaoke. Local hiwui eina SD Mingreising, SD Robinson, Shivatalu Kesho, SD Chance Ringyaso, Ningchang Shangreihor, Khamiwon Wungnaoyo, Ngathingchon Simeon, Somachan Somiwon, Worshimphi Yurin, Phareipam Chingmi, Soleiphi Shimreisa, Masophi Chansophi, Honpam Ninghor, Ernest Luisomla, Vareho Phaoringam, hibingnala ithumli ngachon khami vang aja program hi mapung kaphāna. Chieina ngachonmi kahai, ot yur eina lapai, sinā lupā lan eina lapai, nathum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu kaji hi committee wui mathun eina sokhami pomida lei, ningshire. Khristawui mingli aman saklāk kahaiya atam pung shikā khami chiwui vang association li ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Arui ngathor atam hi rākazipda khaleiya saikorali hithāda seihā sāngarum khavai atam hi kateokha ithum khuikhavai sāsa. Ithumwui yaokahoma Reverend Ngathingkhui Khamgar, Ramphoi Baptist Church wui pastor na, kala Eastern Tangkhul Naga Baptist Pastor Association wui Vice President la sāda khaleina. A phasāli hapkakhano leikahaiwui vang eina Imphal li operation sālaga leida khaleina. Awui hi kachāng khaniwui thili recover sākhavai da hāngda lei. Chiwui vang eina chotlāk eina leida khaleina. Chiwui vang rāzangda khaleiya ithum saikorana kashi eina awui phasāwui vang kala shimkhurwui vang ithum arui ngathor seihā sāmisa kaji hi nathum saikorali salam khami eina ngasoda maram hiwui vang ithum seihā sāngarum khavai ina atam kakhuina. Jeremiah wui lairikli hithāda hānga, O Proho, ili raimilu, chieina i raihaora. Ili huimilu, chieina i kakhui samphangra, kaja na iwui masotna da hānga. Rāzangda khalei ithum saikorana seihā sākhami manga eina Reverend Ngathingkhui Khamgar, Pastor, Ramphoi Baptist Church wui kazāt thaklāk eina raihaoranu kaji hi ithum seihā sāsangmisa. Ithum khayākashi eina nawui pamda khalei apam chieina ithum nganingkāda khonshokda seihā sāmisa. Khanaowuili ina kupsangmi khavai sāga, ithum shimeida seihā sāngarum khavai sāsa, saikorana nganingkāda. Kasā Akhava, na leikashi Varivarana. Nawui rao kahoma Reverend Ngathingkhuili, phasāli manglāli kakhano leikahaiwui vang arui ngathor ithumli mangarumrarmana. Rishangli ngahālaga chotlāk eina leiya. Varivara nawui raimi kashapa pangshap china sāzamida tharmilu kala raimida. Sā Akhava Varivara, tharchao raichao ngasakmihaolu kaji hi kharinga Varivara nawui ming singda seihā kasāna. Zipda khalei ithum saikorana nawui ming singda seihā kasā manga eina leikashiya Ojā Ngathingkhuiwui Proho kazāt saikora raimida tharmihaolu kaji hi kharinga kathara Varivara nawui ming singda seihā kasāna. Kasā Akhavawui shimkhurlila Varivara nana ngachonmilu. Kala Varivara rishangli pamda sinā lupā lan darkar kasā saikorala Varivara nana ranmilu, samphang ngasakmida thaklāk eina phāchao raichao ngasakmihaolu da shimkhurwui vangla kala awui vangla Jishu nawui mingli seihā kasā nana kakhuimilu da Jishu nawui mingli seihā kasāna. Ithum saikorawui seihā khon shākhami Varivara, ithumna nawui ming singda kazipda khaleiya nali shitkasanga ithumbing saikorana nawui rao kahoma Reverend Ngathingkhui awui khanangda kazāda khalei chiwui vang kala shimkhurwui vang seihā sāda pomi kahai Prohona shāmida, nawui kathar pamli khuisangmida, thaklāk eina phāchao raichao ngasakmihaolu da Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara lan kachikatwui atam khuikā khavai sāsa. Ithumwui program hi achiva zimiksho pongchongrida sāki kaji sāhaokida ithumwui atam makhalei chiwui athishurda lan kachikat hi khuikā mamanlaga ithum special number masot laa hila sākhavai sāsa. Chieina lan khangashaiwui vang usher bingna ngarānmilu. Haokaphok kala masot laa khareli Apong Baptist Church na sāmiranu. Kala chiwui thili Ebenezer School wui eina ithumna masot laa nganā ngarumra. Kakathumali ETNBA Imphal Base wui eina nganā ngarumra. Kala khanaowali ETNBA Choir na da masot laa hi mathang mathang sāmira. Chieina offering chi ngashaimi mamanda leilaga, khare sāda Apong Baptist Church na special number wui vang stage hi khuimiranu. Hello, test. Hello, check. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, check. Volume bai tin tamai gila. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello. Leikashi khonthot kaji mangacheima, khare Adamli hokakhui thāda, imanglāna shai leikashiwui khon, shitsanga lukhamashanwui otsak, nawui tuingashit iwui vang nada, kahāng nganāda shuchi. Nawui tuili shaikhuida shitkasang angayung sitlithuimi. Kachihān ashon shon shokngasakla, chuikhameili thānkhami imirin hi. Kha Prohowui leikashi mikyangna, shizanli imanglā shongfa pheikar, leikashi khonthot kachi mangacheima. Khare atamli hokakhui thāda, imanglāna shai leikashiwui khon, shitsanga lukhamashanwui otsak, nawui tuingashit iwui vang nada, kahāng nganāda shichinga Proho. Imanglāna shai leikashiwui khon, shitsanga lukhamashanwui otsak, nawui tuingashit iwui vang nada, kahāng nganāda shichinga Proho. Kahāng nganāda shichinga Proho. Thank you. Ningshilāk haira. Ara ithumna masot laa hi Ebenezer School wui eina nganā ngarumsa. Hiwui thili Ngayophung Baptist Church na khuimiranu. Ningshilāk haira Ebenezer wui katamnaobingli. Aruiva masot laa hi Ngayophung Baptist Church na sāmiranu, kala chiwui thili ETNBA Imphal Base na sāmiranu. Laa mathālāk eina sāmikahai ETNBA Imphal Base li ningshilāk haira. Masot laa khanao sāda ETNBA Choir na khuimira. Kala hi kakup ngashida offering chi usher bingna mangāli khuirāmilu, kala offering hiwui sokhami seihā hi Madoya Baptist Church wui yaokahomana sāmiranu. Ithum saikorana khuimishun zangda seihā sāsa. Kharinga Ishāvā Varivara, nali shitkasanga rao hiyākhana arui ngathor Proho kachichāwui ningli machukkhuilaga, Proho nali mingai rereo eina ithum saikorana Mission Department wui vang mida khalei saikora hi Varivara khalem maninglākmana. Proho nali khami chiwui vang eina ithumli Proho nawui sokhami makhavāta tāshungmira kaji ithum saikorana theida, arui ngathor ithumna nali ningyāng tongda nali mikahaiya mi kachivali nawui sokhami katāshung ngasakmilu. Hi eina ithumwui manglārinla kala ithumwui mirinla khangacheila samphangasakmilu da nali seihā sāi. Kathara Ishāvā Varivara, lan hi Mission Department na singda, Proho nawui wungram haksangkhavai, reisangkhavai, hiwui apongli yekda khalei saikorala, Proho nana ungshung ngasakmilu. Chimang maningla ringkathor mikahaiya lan hi, ETNBA luiramli leida khaleiya, nganaoda khaleiya missionaries bingli vāshungda, athumwui darkar kasā kachungkha lei Proho nana ngarumsang ngasakmida khavāt maleilākla, Proho athumwui darkar chili ngarumsangmida, Proho nali makatheiya mi kachungkhala huikhuida, Proho athumwui mirinla khangacheila samphang ngasakmilu kaji hiwui vangla ringkathor seihā kasā eina ningshiya Ishāvā Varivara, ringkathor ithumli samphang ngasakda khalei saikora hiwui vang nali masot khamina. Chimang maningmana ringkathor nawui vang eina sheba sāmida khaleiya izarva athum saikorali sheba kasāwui ringkaphā ningyāngkhaungla samphang ngasakmilu da maram saikora hiwui vang ithumli nganaokhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Lan khangashaili sharuk khuimi kahai, kala seihā sāmi kahai ojāli ningshilāk haira. Ara ithumna Vare tui nganā ngarumkhavai sāsa. Vare tui pāmi hi Women Secretary ETNBA na pāmira, kala chiwui thili arui ngathorwui matuimi Reverend Khayaipam Khamrangna atam khuimiranu. Arui ngathor matuimina pheisin sāda matuiki kaji Bible text ithum saikora pāngarumkhavai sāsa. Chapchat kapi kasang 5, tuizā 19 eina haophoklaga 22 eina tangda. Lamentation chapter 5, verses 19 to 22. Varivarawui tuina hithāda hānga, Kha O Proho, nava katang mavaila mungchinga, nawui wungpamkhong thot saikora vāshunga. Khisāthuda nana ithumli malaichaohao khala? Khisāthuda nana ithumli hirangkha horhao khala? Ithumli na khalattali khuisangmiluishitlu, O Proho, chithāda ithumli khuisangluipaira. Achālakhawui thāda ithumwui atamla chithā ngasaklu. Maningakha nana ithumli horchao kahaila, nana ithumli malungvātlāk haola? Hi Varivarawui tuina. Nganākhui kahai ithum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Leikashiya ngasotnaobing, nathum saikorali Jishu Khristawui lukhamashan kala chingri kahai atam kachida leimichingranu. Tangkhul Baptist Church Imphalwui salam kala seihā nathumli chipunda lei. Imphalli tākha ithum khorumkhavaiwui vang, seihā sākhangarumkhavaiwui vang, ishiwui church li rālu kaji hi nathumli welcome sāda khaleina. ETNBA wui kathānabing, Ojā Reverend Soringam na thānda awui team executive members bing lila kachungkha ningshida lei, ili hikathā nitrei hili matuimi sākhavai, kala Varivarawui kathara tuili sākhi sākhavai hokhamiwui vang ningkashi kachungkha mida lei. Kamjong Baptist Church, host church, vāshina mathālāk eina sheba sāmida khalei, ithumwui kapi kapam, kashai kashak khamang saikora kashunglāk eina yangkhamiwui vang, Kamjong Baptist Church wui Pastor, Reverend Simringam, kala Deacon, nathum saikorali, member saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Kala iwui ngasotnao Ojā Victor Keishing lila iwui khayākashi mida lei. Ojā Victor Keishing hi ini classmate na. Ashamei Tomei, ishi kathum hi class akhali tamkakāna, school akhali. Ojā Victor hi lairikla themei, ithumwui class li thāda athum kachui chuili kāi, ithumvana zingsong thāda yang, ithumwui rank chi zingsong zat, athumna tungsong zat. Kala ithum mangakaishi haokida, school wui ojāna ithumli school kuphaikha ngaraisālu da chang, chithāda kasā chi khaleiya, kha Ojā Victor va chikathā maleimana, kashunglāk kahaiya, acham thālāk kahaiya mi akhana. Ali iwui khayākashi mida lei. Ojā Victor, nawui campaign kazat thaira kho arui hiya. Kala dais li pamda khalei, kala azingli pamda khalei pastor ngarābinglila iwui seihā salam kachungkha mida lei. Ajawui tuikui hina, kharewui atam chi khuirāmilu, kachang tharngasakmilu kaji hi, hina iwui tuipongna. Kharewui atam chi ithumli khuirāmilu kaji hi khili kahāng khala? Ajawui Bible tuipam chili pheisinlaga ina hāngga, marak chi hāngga, chapchat hi iwui Bible li, nathumwui Bible singda leikha, iwui Bible li, page 910, 910li samphangra. Chapchat hi Jeremiah wui lairikwui thichang chili, Ezekiel wui mangāchang chili samkaphang lairik china. Kharewui atam chi ithumli khuirāmilu. Rimeithuida ishi Tangkhulwui kharewui atam chi eina thāda haophoksa. Kharewui atam chi khuirāmilu kaji hi, khare awoya atam chi khuirāmilu kajila, shapshiwui missionary naobingwui report khararchan athishurda, athumna paokaphā ithumwui ngaleili, ithumwui ngaleili jiakha Tangkhul mang maning ko, Nagala, Mizola, hiwuili paokaphā kashok atam tharan chili, athumna hāngda ithumwui shimli ramli kazat hi chotlāka ji. Khiwuivang khala jiakha ithumwui shim ram hi nganamshilāka ji. Chi ithumna theida khaleina chang, khareli ithum hao atamliva ithumwui fu hok sei hi ngarumda shim akhali ithum ngarum leisāda. Zang khaleolaga fu hok ching china pam, chi zang chieina chiwui thili mina pam china wo. Chieina athumna hāngda, ithumwui ngaleili yaokhavā hi thāda nganamkashi na mahāngpaimana, jipa chi hāngda lei. I yaronda leilakha matric pass sānanai, matric thākum chi ishi Nagawui khu akhali preaching vā china. Chieina preaching vālaga phakazā atam tharan chili, phazā chieina theishui nganam chi. Kha theishui mahāng chi. Chang, chithang chi theishui khala kahāngla mahāngmimana, sātheinaila masāmimana. Kha phazā, kha theishui chi nganam chi. Chieina khiwuivang khala da munlāk eina yang chieina aram vākva khongphei mapheomana chi. Yang khongphei phazā khongphei thili thāda haihaora. Laga ashama thāda akhama phazāluira jiakha chili chat kasā chi sangluira. Then chat kasā sangakha ayāwui angnam chi thāda urshok chidala chang, chi khangachādala thāda chang. Ishiwui, Nagawui, hilila mila thāda kharewui, awoiwui type eina ringkasā hi masāngrangda. Ithumwui atam akhali ithum kharing kharak hi thāda shamna ringhaokida ithumwui kharing kharak hi kachot china chang. Chikathā atamli khuirāmilu kajila aja ithum tuipong hi chang. Ithumwui atam chi tharmishitlu. Chi khuirāmilu kajili kahāngka. Maningakha awui ayiwui atamlila khamathāla khalei sāda. 1992, 93 mai khaleira. Ina research sāda leilakha, i ishāvāwui ram Krehangli unga. Chieina ina awo ayiwui kharing kharak kathā sākhala da ina awo akhali ngahāna, i awo pava aming chi malaihaira, a khararda leisā china. Chieina ana hāngda awo ayiwui atamli ishi Tangkhulnaobing hi acham khamathāla kakashungla leisai chi mavareshi sāranglakha chang, masāranglakhala. Mi kakashung hi kathāda mashunli kakahao, kala khamashung khangarongli nganingda khalei mi akha khaniwui leisai chi. Chieina athumna khuwui ming eina phuphayā mihaiakha, khuli sokhami hi rāshunga da hāngda leida. Chieina aruihonna kathākhala matheimako kha chi atamli 92, 93 atam hitharan hili ithumwui Tangkhulwui khangachā akha leidala chang, khila rai kaphung jihaora lei chang, thāda raikaphung mi lei kaji ishi Tangkhul khangachā lei, khararchan leidala. Chieina kharehāngliva raikaphung hi maleimana je. Khiwui vangla jiakha atam akhali awo ayina tharzari eina mashungrik eina leida khalei atam hitharan hili kha chili phuphayāhaowa je. Iram hili makaphāwui pangshap, makaphāwui masi hi marāzanglāklu da athumna phuphayā kahaiwui vang eina kharehāngli raikaphunga mi akha rāfuzangakha, a kharehāngli marāranglakha awuili makaphā pangshap chi leisālapai, kha kharehāngwui khali rāzanghaiakha awui makaphāwui pangshap chi shimānhaowa da hānga. 1992, 93 li ili kahāng hi chang. Awo ayiwui atamlila thāda khamashung khangarong mibing hina phuphayākha thāda sokhami lei kaji hi khararchan hi ithumli leida khaleina. Chikathā atamli khuirāmilu da ithum kapola achuwui nitrei hili. Kharewui atam chi ithumli khuirāmilu, tharluishitlu kaji hila. Ithumwui Bible li yangakha, arui ithumna tuipam, Bible tuipam pheisin sālaga hili yangda leiakha, chapchatwui lairikli yangda leiakha, kharewui atam khuirāmilu kajipava, Israelnaobingna athumwui ngalei shimān kahai, athumwui khorumshim shimān kahai, athumwui ningkhān shimān kahai chi, chi khuirāmilu kajina wo. Kajipava athum hi Varivarāwui kahāng manganāthukida, athumli Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna rai rāthālakha, athumwui ngaleila, athumwui khorumshimla, athumwui ningkhānla, saikora hi sāshimān ngasakmihaolaga kaikhava Babylon apam chili khungmi kahaina. Zedekiah hina awunga sāsai chi atamli. Kha Varivarāwui kahāng manganāthuya. Chieina Jeremiahna hānghaowa, Varivarāwui khonshat bichar rāra kho da hānghaowa. Kha Zedekiahna awui mirinna mangacheithu. Kha Varivarāwui sokhami ningchānghao, chieina Jeremiahli, cho akha sida Varivarāli ngahānmingra. Iram hili kathāni khala ngahānmilu cho. Chieina Jeremiahna Varivarāli ngahānlaga Varivarāna Jeremiahli khi hāngla jiakha, iwui bichar chiva mangapatlākla rāhaora. Laga iwui bichar kharā chiva, Israelwui mitungli bichar kathāda rāra khala jiakha, rimeithuida wonshimui rāra. Mimao, achondang COVID-19 kazāt kharā chi chang, hithāda. COVID-19 chang, tu mi chiwui kazāt kharā thāda rimeithuida kazāt kashakshi rāra, laga chiwuili mathilaga ringda khaleibing chili, Babylonwui raikhai, raimi, bicharna rālaga, athumli ina bichar sāngasakra da Varivarāna hānga. Kha Varivarāna hānga, kha atam akhali ina iwui lukhamashan manga eina Israelnaobing Babylonli khuivā kahaibing chi ina khuiungmiluira da hānga. Varivarāwui bichar, Varivarāwui khonshat, katā atam tharan chili ithumli kachot hi, ithumwui Tangkhul changli marāranga chang, chikathā chi iwui theikhuili marāranga. Kajipava ithumwui Tangkhulli kachot eina, Israelnaobingna Babylonli khavāwui kachot chi mapāntampaimana. Khiwuivangla jiakha Nebuchadnezzarna Jerusalemli rai rākatā atam tharan chili Israelnaobingwui kachot chi hāngkhavai maleimana. Zākhavai maleithukida, avana nao thikahaibingwui asā shai kaji hi zangda lei, chapchat lairik hili. Yang, zākhavai maleithu. Ithumwui Tangkhulwui ngaleili chikathāwui situation chiya maleimada leira. Kala chiwuitungli rai rāthāhailaga, Nebuchadnezzarna tukhuilaga lairik kathembing chiva ana Babylonli khuivāhao, kashāng kachāmbing chi kaikhava ana chili sāthathao. Zedekiah awunga, awui naomayara chi awui mikta mangāli Nebuchadnezzarna sāthathaoda. Laga sāthat kahai thili Zedekiahwui amik hi ngapeongasakhao. Chakshilāk eina kasā, kala khuwung chili Jerusalemli leida khalei shanao, preinao, ngalānao katongali sāshimān ngasakmihao, sāmakhaomihao. Saklāk kahai atamna, ishi Tangkhulli chikathā chiva maram, chikathā bichar chiva maramda lei. Aruishanga maramna da hāngpai. Ithum Tangkhulliva chotkhamei hi chihaiakha, ithumwui Nagalandli leida khalei atam akhali athum hi chotmeidala leisai. Ishi Naga rai haokaphok atam hitharan hili, ishā ipreiva̱wui ayi hi ngalāda leisai ji. Hikathā hi 1950s atamlina chang. Chieina ipreiva̱wui ayina khi hāngla jiakha, Nagawui rai kasā atam tharan chili, rai sālaga, shipaina rālaga ram chili mei thottāmihao, khalei lei katonga thottāmihao, shai khavai, khi katonga kashan chonla thottāmilaga chumla thottāmihao kida mā zākhavaila zākhavaina tangda makhalei, laga kharali yamzat. Rai sāhaira jihaiakha, athum preinaobing hi sām hi kateoteona eina romkhuilaga, athumwui kuisam alungli masilaga ngathumlaga zat jidai, kajipaova shipaina samphangakha athumwui pāngli leida khalei kashai shai katonga chida athumna khuithuimi kahai. Chieina asam kharali yongzatda leilaga hangzā khavai, shai khavai da sām hi kateoteo romhailaga shanaobing hina kuisam sānghaomu chang, kuisam karom chili, alung chili romphinlaga, shipaina mathei khavai, policena mathei khavai da sāi da hāngda lei. Ishi Tangkhulwui ngaleili chikathā situation chang chiva marārang sālapai da chang. Kha ithumna maningshārakha, ithumwui apamli rāpai. Varivarawui khonshatli ana rāngaida kharā maningmana. Kha ithum mikumona ishi Tangkhul tui eina hānglu jiakha ithum mikumona pokashaimei thāda. Ithumna semkakhui, ithumna sākakhuina Varivarawui khonshat sakshilāk. Mikumowui khonshatla chakshi, kha Varivarawui khonshat chakshimei. Ishāvāna ithum nganuida leilakha, ili hānga, acham mathālu, ava avāna naongarābing acham mathāthukida khonshi kahai hi maphāmakho. Chieina acham mathāda leilu da hānga. Ishi Tangkhulnaobing, ava avāna khonshi haokida, aja chotlāk eina okthuida khalei, kha leida leida. Akhava phātopli pamlaga pamda lei. Chieina ashi shimkhur akhana ili hānga. Atam akhali ashāvāna ali malung vātda khonshi kahaina. Ashāvāna khon mashisā chichi khipāna thei aja a phātopli chotlāk eina mapam kaji. Mi akhava phasā tekhailaga ngazanlāk eina pamda khalei. Ashi shimkhurnala hānga, ali ashāvāna khonshi kahaina. Nganuida leilaga acham mamathāthu, chieina khonshi kahaina khonshat chiwui atheina da hāngda lei. Mikumowui khonshatwui athei chi chiakha khakha, chotakha, Varivarawui khonshatva kathā marao thākha. Varivarana maringphāthukha kathā marao. Varivarawui khonshat mang eina okthuiakha ithum katonga shimānser hairara. Kha Varivara hiva lukhamashan leikashi sāhaokida, awui leikashi, awui bichar hi thāda balance sāda leida khaleina wo. Kajipaova Varivarana Israelli, Abrahamli hāngkahaipaova, nawui nao somira, nawui ngalei somira kaji. Kha khalatlui lairikli ana hāngkahaipaova, nawui naongarābingna, Israelnaobingna acham mamathāakha ina khonshira kaji leida khalei. Khonshira kaji hi khalatlui lairikli 65 shi kazangda khaleina. Somira kajina 12 shi kazangda lei. Kahāng nganākha somira 12 shida. Kahāng manganākha ina khonshat tāra, bichar tāra, 65 shukha chili zangda khalei. Varivarana bichar sāra sākha mikumobing hi maleilui kaji, kajiva ithum mamorei sāngaina hao. Kha ana ithumli leishihaokida haimisa kajiva hi ara hi khani hi Varivarawui ningli lei hi khani ngaphat ngarok kahaina wo. Bichar jiakha ithum shimānserhaora. Chieina awui leikashi hi ithumli haimira. Israellila chithākahaina. Bichar tāsālala athumwui mirin hi mashimānkhavai kaji hi Varivarawui ningli leikahaina. Ithum Tangkhulnaobing hina ara kharewui atamli unghaosei kaji, ara aja tuikui hili hāngda khalei kharewui atam thāda khuirāmilu kaji. Kharewui atam hi phāsāla, ithum Vareshi haokaphok atamli phāsāla, mai kaphāla lei, kha kashila lei. Iramwui Vareshi haokaphok hi R.S. Reichumhaona. A hi 1909 li, a hi baptize kasāna. Chieina ishi Tangkhulwui Vareshi haokaphokli thāda masāngla a hi thāda haophok kahaina. Awui khararchan athishurda, ana hāngkahai khararchan athishurda, ishiwui Tangkhul Vareshi shok kharebing hi mathāser majimana. Kathānabing hi kahāng ko chang, mathāser majimana. Kaikhana lanli khangamarla zangpapama. Kha mathālāk kahaiya mila ngavai chi. Ishi Tangkhulli kathāna haokaphok khareli chang. Kaikha mathālāk kahaila ngavapapama. Kha chakshila ngavapapam. Ithumwui Reichumhao Longwui thot hili kharā, mi khamathā kathei akha hi ina arui Wungpawui Reverend Ringshi Keishing theiya. Ithum yaron kaphā thā atam tharan chili a hi thāda retire sānanaida leisai. Khararchan, awui khararchan kashā atam tharan chili a hi Varivarali kathei, khamashung khangarong mi akhana da ina shānkhui. Reverend Ringshili ina khiwui vang eina mamalaikapai maram akha lei, khiwui vang khala jiakha, ishāvali Jorhatli nurse training vang thānkhavā hi Reverend Ringshina thānvā china. Ishāva hi Krehangli pamda khalei atam tharan chili Reverend Ringshina Jorhatli nurse Christian wui khila college li nurse tamkhavai mi leiakha Imphalli tālu da ana, ina manguiakha ana Imphalli thāntālaga Imphalwui eina Jorhat eina tangda ishāvali college li thānvā china. Chieina ishāvana chiwui eina nurse tamkhuilaga unglaga ishiwui shimkhur hi thāda ithum nuida leilaga ithumwui katam kashi kasā hi ana support kasāna. Reverend Ringshi hi miwui mirin semkhamili sharuk mathālāk eina zangkahai. Ishāvawui mirin semkhami, ishiwui shimkhurwui mirin semkhami chithāda ana maringwui ngaleilila vālaga mi kachungkhawui mirin hi ana semmihaida khaleina. Hi Varivarawui leikashi lukhamashan, mashun chi awui mirinli mazangakha ana hikathā khamathā ot hi masāpai china. Khamathā athei hi chakkashi arong eina mashokpaimana. Kha khamathā athei hi khamathā thingrong eina shokki china. Ina Reverend Ringshiwui mirinli khamathā leihaokida awui eina hithāda kaphā shokda khaleina. Chieina iwui katheikhuiliva, ajawui tuipong kharewui atam thāda ithumli rāngasakmilu, khuirāmilu kaji hi, khare atam tharan chili Ojā Ringshi Longwui thāda shitkasang kathuka mibing, kala Varivarali thuklāk eina kathei mibing, chikathā atam thāda ithumlila khuirāmilu kaji hi ithumwui seihā hi, hi akhana wo. Chapchat kaji hi ithum kateokha ithum kathei teo darkar sāi. Mikumo ithum hi phasāli ngasheiakha, awui kazā haiakha, akui ngashei haiakha, arukui tekhaiakha, ngasheina haida chap china. Kha chili langkhai ma akha leiya. Nawui manglā katheng atam tharan chili chaplala, chara katheng makhalei atam tharan chili, chiwui kakhanangwui hāngkashok chili Tangkhul tui eina chapchat kajina wo. Chapchat kaji hiva chang, chaplala mahāngshokluirar khalui, chara tālala matāluikapai kaji pao thenghao. Thāda kachotwui tungli kachot kajili Tangkhul tui eina chapchat kaji hi kahāng. Hikathā ithumwui mirinli leisālapai, maleisālapai, naoda rāsālapai, kha chapchatwui atam kharā atam tharan hili ithum Varivarali kachihān hi darkar kasāna. Chapchat kajiwuiya, tangmangting kahai mirin atam iwuili, iwui shimkhurli kharā kajili, chili kahāng. Hikathā atamliva ithum lan leisālala makhānāluimana. Ithum pangshap leisālala china ithumli mangachonluimara. Varivara mangna ithumli ngachonmipai china. Laa mashing 139, tuizā 12 chili kapisanghaida lei chang. Proho nawui tangkhamang, nawui vang tangkhamang hiva zimiksho kahor kathāna da hāngda lei. Ithum tangkhamang atam tharan chili, ithumwui mirin manglā tangkhamang atam tharan hili, Varivarali ngakao chi atam tharan chili, ithumwui tangkhamang hi horkida sāda leida khaleina. Lannala, paisānala, kathemnala, mahorthukle, mahorngasakrar mara. Chapchat kaji atam kharā atam tharan chili chang, mahorngasakrar mara. Kha Varivarawui lukhamashan, Varivarali khangakao atam tharan hili, ithumli kahor hi rārāsāra. Israel Davidwui atam, Joshua athumna Canaan hi khuikahai atam tharan chili, shang 12 chili ngalei hi ngayertai. Kha Leviwui shangli ngalei mamimana. Nathum Bible kapābing theira chang, Levi hi pāngmon sāki kaji khalatta shangdala. Leviwui shang eina pāngmon kasābing hili ngalei mamimana. Kha athumli khi mikhala jiakha, Varivarawui sharuk chi nathumwui ngasāra. Khorumshimli rāchigatda khalei chi nathum kateokha khuira. Kala nathumwui kachihān hiva nathum ngaleili machihānlu, kha Varivarali chihānlu da athumli ngalei mamimada. Chieina zingkum 1000 shukha Jishu Khrista kharā eina tangda athum hi ngalei maleimana, kha Varivarali chihānlaga okthuida khaleina. Naoda thāda athumwui Israel ngaleila da shimān papamhao chang. Ithumwui mirin hili chikathā atam rāpai. Yang Levi naobing hili, shangbing hili ngalei mamimana, kha nathumwui kachihān chi Varivara mangli chihānlu da leida khaleina. Ithumli ngalei mikahai, Israelli mikahai thāda ngalei hi shimānpai. Nana chihānda khalei, nawui otpam shimānpai. Khipākha guarantee maleimana. Nawui otpam samphanghaoda, na otpam chi sāshonra kaji khipākhali guarantee maleimana. Otpam shimānpai. I phasā matāhaokida, i khipākhali depend masālala okthuira da na maphaningalu. Na kulashilāk eina shaisusi jiya, nali yangmikhavai mi, khangmikhavai mi darkar sāhaora. Nawui akui ngatokli na machihānlu. Nawui akui ngatok shimānpai. Nawui lanli machihānlu. Nawui lan thengpai. Nawui ngalei leiya da machihānlu. Ngaleili shimānpailāka. Kayākha hakda leilala shimānpai. Kha mashimānkapai akhamang lei. Varivarali kachihān hina. Iwui lanla, themsakla, yāngla, pangshapla shimānhaoranu. Kha ina Varivarali chihānda leiakha, iwui mirin mashimān kaji. Levite naobingli, Leviwui naobingli, nathumli khikha mamimara, kha Varivarali kachihān chi nathumwui sharuk sālu kaji hi, hi ithumli tamkhuikhavai da hi. Hi ithum mamalai phalungki kajina. Ithum ot katonga shimānpailāka, mashimānlākranu. Aja kaikhana ikhara ot mathālāk eina sāhaokida, i ning nganungkhung eina leida lei da hāngpai. Kha nakhara thipailaga, ipreiva ot mathālāk eina sāhaokida, i ali depend sālaga okthuira da, napreiva thipai. Inaongarābing company li ot sāda, government wui sorkar ot mathāda sā, naongarā shimānpai wo. Then ithumna arui chihānda khalei hiya shimānpailāk kajina. Kha Varivarali chihānhaiakha, chi ithumwui pangshap ngasāhaoki kajina. Ithum khananglāk sālala, khanangna haokida chapchatwui laa sāsālala, Varivarali chihānda leiakha, ithumwui tangkhamang chi Varivarawui vangva kahor thāda ngasāhaoki kajina. Chithākha ithumwui tangkhamang chi khāngkapai chi rāsāra. Ithumna chapchat sālaga Varivarali khangakao atam tharan chili ithumwui ot shimānkahai chi rāluira kaji maningmana. Ikhara thikahai chi aringungra kaji maningmana. Ipreiva thikahai chi aringungra kaji maningmana. Iwui naongarā thikahai ringungra kaji maningmana. Kha maringung sālala Varivarali yanghaiakha iwui tangkhamang chilila kahor hi rāpai kajina. Ithumna aja kharewui zimiksho thāda, kharewui atam thāda ithumwui atamli khuirāmilu kajiwui khalatpaova, khare awo aya atam tharan chili mi kaikhawui acham khamathā kakashung chi, ithumwui Tangkhul ngaleili shimānda leida khalei hi, hi tharngasakmilu, chipemmiluishitlu. Kala ithumwui mirinli Israelnao thāda athumwui Jerusalem kashimān atam tharan chili, khorumshim kashimān atam tharan chili, chap khangachā atam tharan, chapchat kaji atam tharan chili, Varivarā nali yanglaga ithumwui mirin horngasakmilu kaji hi, hi ithumwui seihā sāki kajina. Ithumwui kachihān hi Varivarā mangli leida khaleina. Chieina ithumwui pangshapla, ithumwui kachihānla, ithumwui yangla, Varivarāli yanglaga samphangsa kaji hi. Aja ngathor hi chapchatwui lairikli pheisin sālaga nathumli shākhi sākhangaina. Varivarāna sokhami ngasāranu. Amen. Varivarāwui kharinga tui khanganā ringphā kachangkhatta, ningyāng ung kachangkhatta, rāzangda khalei ithum saikorawui wuklungli Varivarāna matuimilāk haira kaji shitsanga. Nganākakhui ithum saikorawui vang sokhami atam sālāk haira. Renew our days as of old. Achālakawui thāda ithumwui atamla chithāngasaklu kajiwui pongli tharzā eina ungshung vāshunglāk eina ithumli kasat sangmihaira. Khayāshi kapaiya ojāli ningkashi kachungkha phongshokda lei. Nawui yaohompam chihohaisālaga, aman kasaka atam khaishokmilaga, ETNBA li leikashi kakatom chitheimida, nawui presence ithum saikorawui alungli samphang khangasak, kala aman saklāk kahai tuikhur ithumli share sāmikahaiwui vang ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Ithum katongana ojāli ningshilāk haira kaji hāngngaida leira da shitsanga. Kha masākapaiwui vang, mahāng, individually mahāngpaisādala, ithum saikorana ringphāhaira, ningshihaira kaji theisāda ithum saikorana apāng panglāk eina ojā vang kaphemisa. Arui ngathorwui service li sharuk khuimi kahai katongalila ningshilāk haira, seihā sāmi kahai, Varivarāwui kharinga tui Bible pāmi kahai, kala masotlāk eina present sāmi kahai, kala lumlāk eina ithumwui choir na thānmi kahaiwui vangla ningshilāk haira, kala rāzangda khalei nathum saikoralila ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Kachithei akha khani sāga. Arui ngathor service wui thili, speakers bing, ETNBA wui kathānabing, kala yaokahomabing, kala missionary rāzangda khalei nathum saikora service wui thili maunghaila kashi khangarai misālu, photo session atam khuikāsa da hāngrāda lei. Kala ngashun shong hi laa khangahān leira, atamna 10:30 exactly haophok khavai sāra. Kala aramang ngazin special number leida leiakha arui service wui thili aming chi rāmikāmilu, ithum ngashunlila sangkapai leikha kaji adjust sākhangaiwui vangna. Ningshilāk haira. Ithumna ngachang sangkhavai sāhaosa, khangachangwui laali KKL number 464 hi choir na thānda sāmiranu, kala khangachangwui seihā hi Russia Baptist Church wui yaokahomana sāmiranu. Ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga masotmi ngarumsa. sāsa. Ithumli thangkachida kaphā sāmingairareo eina ngarānkhamiya, nganaokhamiya Kasā Akhava Varivarali ningkashila masotla kachungkha miluishitdalei. Proho nana somida ETNBA Zingsho Luiyam hili leida khaleiya kathāna kala kashura tāshungda saikorali Varivara nana nganaomilāk haira, nana thānrāmihaira. Arui ngathor pung hilila Proho nali phaningungda ithum nali ningkashi masot miluishitdalei. Langmeida Varivara, nawui tui ithumna nganākakhui hi eina ngasoda, Varivara, leikashiya Zingsho nawui yaonao, nawui mibing saikorali Prohona ngachonmida, nawui sokhamiwui alungli okthuivā ngasakmiluishitlu. Kathara mirin, Proho nawui mangāli nganailuishitta, phākhui katheiya mirin ringkhavai Proho nana kachipem sangmiluishitlu da seihā sāli. Varivara nawui tui nganākakhui hi eina ngasoda, Proho thangkachida ithum kachivawui mirinli kazingram khangaruiya mirin, nganailāk kahaiya Varivarawui ningyāng khaungli okthui katheiya mirin kachipem sangmiluishitlu. Ithumwui program haokaphok eina thuilaga arui kupkasang ungshung chaoda Proho chingri eina kupsang khangasak hiwui vang ningshilāk haira. Ithumli ara apam hiwui eina chingri eina chihomilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen.